Yonde forme za pana yo obetaka forme te yende mutabetaka forme bilamba ezala makolo nango yo okoka na oyebolata te akoka te yani pekone bilamba papa lobaki bilamba naolela akozala pete nyakosabaki ye mozola boye mutazala te yadidia moni mozola boye forme ezande yo okoka te bilamba eza na makolo nango papa maloba bilamba eleki bilanga na pasi yo nde bilamba okoka te yo okoka bilamba eza makolo nango yo I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough, wanna hate this, I'll show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who got it. Being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks. This and that, spitting slow, speaking fast. I can roast, I can gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Patrick Meka Parigo Refrain Malenga Oh Kimakuta Kanta Yalala Tongela Mombele Mosole na ye Cyril Kina Kalanda biyoka yoka tepe ba inite mwana mama Jimé Chapa Yakosa azali akotikala presa bateke lokumu na ye eza kaka te mpo ya basape Saloum rock'n'roll eza mpe mpo ya bato ya bule bato ya bwana mpe ya bato ya mayele Fali Lusandu Likaminga Renga Chester Rose
Yeve Mazeko Chilele Mbobio Jenga Samuel Clovis Mukoko l'empereur Massia Kamite Santos Tegira chef d'entreprise azalaka kobina pe azalaka koyemba banzembo pona revendication Georges Ferreira Carlos de Lausanne Roberto du 15 Papa Wemba Loba Kitendi Botika te Andy Iris Kama Mvamae Miji Kitokoe Tiakala Jésus Mifune Kia Belva Nokolandu Michuri Kulutu Magellan Gabriel Nzinga Fiston le sénateur Jacques Mawanda kombele nyakosa lobalata na yo plasa kolala ezanga Ah ouais Kimakuta alobi ye bilamba eza bituma te C'est ça maina sala bonio alagi miembe mombele nyakos azalaka petit fils ya kokonga Les beaux parisiens azalaka kobina pe azalaka koyemba Gram franchi banzembo pona revendication Joka Sani ya badroit na ye tanke prince amateke Aston Villa Lianza Mondialiste Masunga mombele nyakos azalaka petit fils ya kokonga Lokomegle azalaka kobina pe azalaka Sangala Manga Kotela banzembo pona Personne dont attaché de presse. Donc je suis là, Nazabongo Awa, vraiment la carte cimetière à Bombay. Dans mon œuvre. Quand on est tout ça là, je suis là, toujours Yomoko Yabani à Moneliango. C'est un bien toujours bien entretenu. Donc la gare les jours J, quand on y a Yomoko, on y a ça inauguration dans Yomoko. Vous êtes le seul artiste. On a ça matin dans la République démocratique du Congo. Au salé là, Mouninga Nayo, artiste, là vous abandonné. Donc voilà. Donc voilà. On a eu la cimetière à Gomenagi, Kinshasa comme d'habitude. Donc on met ça là à côté de la deuxième assouvie dans la Kin. Donc merci encore à toi, Ribeko. On a eu pour le voyage à 4 jours. Et donc on a dit au Sahara Yango, à mon niveau, on est allé, bon, ça bien, bah, écrit nous ont fait Yango et Zali. Donc voilà. Donc on est vraiment ensemble, le marché Ribeto Lokani à lobby. Encore une fois, félicitations. On a salué Moussa Nawa, comme d'habitude. On a dit pour 4 jours, on a dit pour 4 jours. Et voilà. Bala tu ya clan Kimakuta mozole na biso yango ezali alors na dozonga pour moi na émission munene avec l'équipe de Kimakuta pour lobela likamba mozole oyo pour lobela voyage na ye akoya kan po Kinshasa mobimbezela kaye Congo mobimbezela l'équipe de Kimakuta mais je vous assure que akoya mais depuis moment nini pourquoi qui m'a dit ce mot donc le drapeau de Big Ansumbu, je suis à Kinshasa, yo tapé, moi par pour la mausolée, vraiment on est là, mausolée, yo dit ma suite en personne. Azali Awa, donc on est le 13 septembre. Hein. Je suis là, on est le 13 septembre 2024, là en personne. Donc voilà. Merci à vous tous, le King de Kimakuta. À nous revoir dans Switzerland. Les beaux parisiens Gram franchi Joka Sani Aston Villa Lianza Mondialiste Masunga mombele nyakos azalaka petit fils ya kokonga Lokomegle azalaka kobina pe azalaka Sangala Manga Kotela banzembo pona revendication ya bato na ye tanke pesa Kolo eloko Olongaka Alexis
les autres. Nanga mwasi na yo obina na ye sima merenge na yo obina na ye nanga mwasi na yo obina na ye sima merenge. Ouais, Rive Kono yo bikaka misotina inga comme d'habitude soda na makasi déjà masuki na uti déjà na cimetière ya Gombe na uti kotala mausolée osela ngache donc ce n'est pas pour rien que batikela yo pouvoir on est capable de la SAP même si France est beau même si Belgique est beau mais oya beau ya do sa mokili na ye donc je suis bel et bien à Kinshasa na zozo nga bakomona ndenge zala kaka ndenge zala arrivé makulu ngache alo bakande yonde forme zende pana yo mutu mususu te ya DJ Masuki de akitila terra moni forme za ba okosa nyakosa baki afa kende fo yo ne forme za pana yo obeta ka forme te yende mutabeta ka forme bilamba za na makolo nango yo okosa na ebola tate akokate bokokate yani fe kone bilamba papa lo baki bilamba naolela akozala pete nyakosa baki mozola boye mutazala te ya didia moni mozola boye forme zande yo koka te bilamba eza na bakolo nango papa maloba bilamba eleki bilanga na pasi yo nde bilamba koka te yo koka yo bilamba eza bakolo nango yo bolata bilamba taka naolela artiste alebaleli yavive kone bilamba naolela bilamba boye sida bilamba